Laengz zingh mbuo yietc zungv ndo wuov Iu-Mienh dorn mbuo aengx duqv buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi yie tov dau taux yietc dauh mienh muoz-doic nyei waac se yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz-doic. Ninh se benx ndo wuov yie nyei nziex, benx yie nyei youz ong aqv. Hnangv daaih ninh gox gauh gox yie camv nyei. Ninh benx yie nyei youz ong fai yie nyei baeqv yaac zeiz. Yie haiz ninh gorngv taux Bienh Gouv zeix lungh zeix ndau liuz aeqv, gorngv taux ndo wuov zeix cuotv naaiv lungh ndiev daaih mbuo oix zuqc zaangc ninh. Yie mv duqv lorz hiuv, yie se benx lunx nyei mienh. Ih hnyangx yie coqv hoqc duqv ndo wuov 70 lengh hnyangx hnangv. Yie mv gaengh hiuv haaix nyungc camv, mv baac yie hoqc hiuv duqv deix zoqc nyei. Yie haiz youz ong fai meih gorngv taux Bienh Gouv zeix lungh zeix ndau se gorngv daaih se maaih orn maaih baengx nyei mingh. Mv baac yie aengx duqv haiz ninh mbuo yiem Zong Guoqv wuov bung mienh muoz-doic ninh mbuo gorngv taux se mv hiuv duqv gorngv se mbuo nyei Bienh Gouv Hungh naaiv se yietc dauh jiex mingh aengx yietc dauh jiex fai liuz yie borqv jienv mingh heuc Bienh Gouv Hungh fai yie mv hiuv. Mv guaih yie hiuv duqv gorngv taux haiz ninh mbuo gorngv Bienh Gouv Hungh se cuotv seix daaih yiem Yesu, ninh mbuo gorngv taux Yesu mienh gorngv taux Yesu cuotv seix daaih liuz nqa'haav mv hingv, mv hiuv duqv 1000, yie jangx mv nangc duqv mv baac 1870 fai 1670 nor dorngx yie jangx mv nangc duqv aqv. Mv baac yie haiz ninh mbuo gorngv taux hnangv nor. Laaix yie oix naaic gaax mv dauh youz ong fai baeqv meih, se gorngv meih corc aengx ziangh jienv yiem seix zaangc nyei nor, yie tov meih gorngv mengh norm dorngx bun yie hiuv. Laaix yie hiuv duqv gorngv taux se Bienh Gouv zeix lungh zeix ndau se hnangv haaix nor zeix, se hnangv nor deix gengh maaih gorn maaih baengx nyei cuotv daaih nyungc. Yie mbuo, yie se lunx nyei mienh, yie mv hiuv duqv. Wuov zanc yie zungv hoqc deix taux zoux mienv nyei jauv fai mbuo zong-zei buoqc zaangc nyei jauv nyei, fai yie mv gaengh haiz ninh mbuo gorngv taux hnangv nor liuz, ih hnoi yie haiz taux dorh youz ong meih gorngv taux hnangv nor, yie zoux mv norm YouTube daaih bungx faaux naaiv norm video daaih bungx faaux naaiv YouTube daaih. Se gorngv meih duqv haiz nor, yie tov meih aengx dau yie nyei waac bun yie an faaux naaiv YouTube bun yie duqv haiz oc. Se bungx cuotv nyei mienh se mv zeiz ndo wuov youz ong meih ganh bungx, se ganh dauh zorqv daaih bungx cuotv daaih hnangv. Mv baac yie hiuv duqv gorngv youz ong meih nziex mv haih duqv haiz yie mv norm waac. Dongh bungx nyei mienh duqv haiz nor tov meih mingh tengx yie naaic zien ninh nyei gorn-baengx daaih, bun yie haih duqv hiuv oc. Yie laengz zingh camv. Ih hnoi yie naaic nyei se hnangv nor, da'nyeic hnoi maaih nor, maaih haaix nyungc nor yie aengx naaic jiex oc. Laengz zingh camv haic.